aya basiya sibyo turya show ndagira ngo wumve amagambo dutangiranye. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dutangiranye n'umugabo udusengera. Ti data wa twese uri mu ijuru, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe mu isi nkuko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunze uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nkuko natwe tubabara abaducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya aho kudukiza ibyago. Amen. Simbataye mu kwishengesho. Ambo namwe ubwo rero subscribe imbere cyane. Urudakora subscribe niko kabi. Ndetse ukore na share na comment aho hasi. Ese ubundi gukanda kuri iyo nzogera ubundi bigutwaye iki? Katwirire show. Ubundi kadutangire the forest. Aya basi kadutangira agafilime dutangiye muri rya shyamba namwe mumenyere bayise ngwiki bayise day of forest shyamba ry'urupfu. Reka dutangira Agasobanuye ndabakunda cyane kandi namwe murabizi. Dawe ariko wapi? Umugabo aribaza ati umuturi he? Mugabo arakomeza kwahira sinzi cyamuciye inyuma. Arakebuka arikanga. Niki kiri hano? Ese murakibonye bagabo? Arakomeza ariyahirira nta kibazo. Gake arenda yareba utwatsi nimba ari utwatsi akeneye nimba ari umutekene simbizi cyaroge kirazamuka. Nacheza mimi. Ati wewe uri gukina nanjye we naguri gukina nawe. Mugabo niyo magambo akomeje kwibaza kandi igihe icyo mbonye ndakibonye. Icyo mbonye gifite umuvuduko koko. Ngiryo izina rya filime bahise Day of Forest. Aka kagabo ni mukazi. Nimba ari umurinzi w'iri shyamba gahora hangaha. Mugabo aramubaza tugiye. Ndogo naenda shambani. Ati nana mutungiye mu ishyamba. Naenda kuonyesha rafiki zangu. Uri nawe tugiye. Ngiye kureba inshuti zanjye zaburiye muri iri shyamba. Nenda tu. Mugabo aramubwira ati sha genda mu ishyamba tu. Ati nawe uzabona nkuko abandi babonye. Ese uyu mugabo ashinzwe iki? Mugabo akomeza ndani ya mashambani. Uyu mugabo ibyo agiye gushaka nawe azaza kubibona muri iyi minsi. Undi nawe ava yiruka. Wa mugabo washakaga ibiti. Uyu mugabo arahagira byadanje arakebuka. Areba hirya no hino aravuga ati si ibi nibikira ni iki kimurikiye. Ese nibiki mubayeho? Shambani ni baya sana. Umugabo aragira ati shamba ni ribi. Undi nawe ari kuryinjiramo. Barakubitanya aramwicaza hasi. Sasa unaenda wapi? Sasa umugabo kuri kugiye. Shambani brother. Tuvuye mu ishyamba brother. Undi nawe aramubaza tuvuye gukora iki? Tigengiye mvuye gushaka umuti ariko ibimbayeho nagahuma munwa. Wa mugabo iri shyamba ni rigome. Saidie nini? Umugabo rero uramwaka ubufasha ati boss nisaidie kabisa. Ikigabo ati inogire mufashe iki? Bakira wari cyate cyishoka. Iri shyamba ibintu ririmo ko bitandukanye. Harako twabonye kirukanka inyuma. Kigabo gitangira kubagera amashoka. Wabona kitagiye kubica mana bafashe. Kimugera ishoka mu bwonko kirabara kijya ku wundi. Ikigabo atekani ikomereze ntago nshaka kubica. Ikigabo kiritambukira kubera iki kitabishe. Abagabo batangiye gukebuka. Nta kivuye hano ariko mushuti ntacyo wumvishe. Reka twigendere. Buri mwacukwe umuhungu akomeza arizamukira mu ishyamba. Genda gake agera imbere. Sinzi ibyo ari kugiye gushaka ni ibiki. Ntiwamenya umutagiye gushaka nawe nimba agiye gushaka umuti nimba agiye kureba abavandimwe simbizi sinari nasobanukirwa. Gusa namwe muraza gusobanukirwa. Bakira abanje agafilime ni mwakabonye? Yego. Mwakabonye ute? Ubuki. Yego. Umugabo arakomeza arasoma utwatsi. Sinzi utwatsi ari gusoma n'ituki. Cyamuciye inyuma cya kigabo. Sika kandi nabonye kambaye imikara nima muri kureba neza. Mugabo arakebuka areba hirya no hino. Ariko se kese kiriwa ni igiki kiri muri ishyamba. Mugabo arakomeza. Barebe bakomeza kutwereka Akagera abatazi Akagera muzaze mu gasure ni kuri parike ya Tanzania mpakani wa boda. Kafilimi ko karakomeza kajya mbere tukomeza turebe dore ishyamba ukuntu riteye ubwoba. Batugaruye imbere mu ishyamba twongeye kwabuciye. Kakagabo ni nyahukura kaniruka mugabo navunya mariruka.
ageze hafi aravuga ati kamanze njye mupoze sha kamanze nicaraho nirukiye. Umugabo icyamuzanye mu ishyamba araje arakibona koko, araje arakibona baricara aratuza. Umugabo arakomeza aratekereza ibimubayeho, ntari kubyumva neza. Mu gihe atari kubyumva neza ari kwambaza zarura. Shamba ni libaya kabisa. Ati shamba ni libi kabisa. Nisaidie. Nisaidie kabisa. Umugabo yatangiye gutakambira iyo mwijuru, aravuga ati Mana mfasha rwose unkure muri iri shyamba. Dore udusimba turi mu ishyamba ntituzi ibiriberamo, simba twe turadamaraye. Mu gihe cyawe kikaba kiragaruka, kiravata aho wahereye. Umugabo atajya kwikanga, arakireba neza mu maso, arakireba uburyo nta mpuhwe gifite. Cyatangiye kumwasamura, wajya ngo kigiye kumwicisha ishoka mu kanwa. Kiramwiyegereza gake gake, cyaramufashe, kibona nikiri kumufata neza, kimufata imipira, kiramubwira ati fayita munyuranyeho. Agafilimi tuza guhura muri episode ya kangahe, episode ikurikira ko izaba ari indyankurugera. Cyaramutambikanye agafilimi ko ndakeka ari uko kagenze. Ndabakunda cyane. It's a white